Hi sathi khan, aji bi Isor morom para sob bi bhal thakibo hope kuri ase. Etia apni khan yate dikhi ase, kinika la banai kena khotom kuri dise. Kinika banai kena khotom kurise apni khan olop idea pabo nimite last tak sai dibi, aro bhal lagise koile subscribe kuri dibi, like kuri dibi, share bi kuri dibi, to janai di ase. Etia toh shuru kuri dibo. Apni khan sabi. Etia toh aro randa mara khotom hoi jaise. Etia toh taki di ase, apni khan dikhi ase. Yate etu boha la side phale etu laga taki di ase de. Etia toh, etia katibo. Katia bi khotom hoi jaise, etia toh aro al phelai dibo. Khotom hoi jaise etia bi. Sob bi phelai dise, apni khan sabi, etia toh sinta khan kut kut ase, etu sob bon kuri kena bhal para makeup kuri dibo. Apni khan bhal para sabi, etu khuri randa ase, etu para bhal para join kuribo pare. Moi kina kina kuri ase, najana khan karne bishi bhal ase. Apni bishi bhal kam kuribo koile etu khuri randa para hobo lage. Kiman bhal kam kuribo koile bi alag saman para, alag randa para toh ekdam bhal toh napare. Gom lagai kena bhal para lepai dia piche join kuribo lage. Kina kina kuri ase apni khan dikhi ase yate. Etia moi apni khan ke dikhai dibo. Gojal khan tu kila size cholai moi etia dikhai dibo. Etu ase 2 inchi adha ase. Etu tu bua la jaga te mari dibo. Aru etu 3 inchi ase. Etu tu side phale join time te etu mari de. Etu tu special la gojal ase. Etia dikha tu gojal 2 inchi adha tu etu bua laga khan ase na, dikhi ase na etia. Tate mare. Join te maribo koile 2 inchi adha tu olop khata hoi jai. Etu nimite apni khan karne koi di ase. Etia tu khatam hoi jaise. Etia apni khan ke dikhai dibo. Khatam hoi kena yate rakhi na ase, bitor te bi ghusa nai. Sabi. Aro etu side bi ase. Aro bhal lagise koile subscribe kuri dibi, like kuri dibi, share bi kuri dibi, etu janai di ase.